1903 Knud Rasmussen kalallit nunata kitaagut avannamukaarpoq qimussimik qimussereersuakkoorluni avanersuarmiutsikippai Knud Rasmussen nip inungornaaniit ukiut hornoriungormata eqqaanialluni agalasoqarpoq tamatumuuna kuyammut qaannaamiit kapsiitornimut atortussat tanskillu inusuttut marluk taakku ilismat usaateqarfiannukaanneqassapput ukiullu taamaalinnerani aatsaat qimussimik taanna tikinneqarsinnaaoq sikukkoorluni qamutit usilersornissaat iluameersaaruttaariaqarpoq uyuaqarani oqimaassuseq naligiissarlugu usillu qilersorluarlugit Knud Rasmussen nip agalasarnerani aama taamatorluinner pisarsimapput qangangorporli kuyammut taama ungasittigisumut aatsaat angalasoqarmat angutilluarsuk utoqqalivallaarsimagami ilaangilaq naak ilaarusukkaluaqaluni angalanissaannilli siunnersujuuq Der smiler mod mine, de siger mig mere end mange. To brune øjne, der smiler mod mine, de siger mig alting. Jeg elsker dig. To brune øjne, der smiler mod mine. qamutit arfinermarluk inuit 14 qimmillornorisuit aallarput Knud Rasmussen qimusseriarsuakkut arlaleriarlunni agalasarsimaoq agalanermilu ilaanni kapsiitorn tikissimallugu agalasarneriuan Melkor National Museummimeersup paasiniarsimavai uungalu agalanissamut piaqersaaqataissimalluni I foråret 1916 er Knud Rasmussen på vej nordover langs Grønlands vestkyst med et fint hundespand. Han har med sig geologen Lauke Koch nordpå forbi de sidste danske kolonier. Han er på vej tilbage til sin Thule-station. På et tidspunkt, der når han ud over den store bugt, Melvillebugten, og passerer et vældigt kap, der går ud omtrent midt i bugten, halvvejs op mod Thule, som på et gammelt engelsk kort hedder Cap Saturn. Han er kommet til Tutulissuaq, det store renland. Her ligger der, skriver han senere, hen imod 50 ruiner, og han skriver, her bør man foretage arkæologiske udgravninger engang, for her vil man kunne spore disse vandringer, som i tidernes løb må have bragt vestgrønlænderne til Vestgrønland. kapsiitornip assiganik nutarpasissoqangilaq 1953 silaannarmiit assilisat tallimat pigineqarput qeqertaasap ilusaa takuneqarsinnaagu Geografisk Instituuttimi Københavnimittumi assititartaavimmut ikkunneqarput nunap assiliornermut tungaviussallutik assit imminnut qaleriyaarput assiliivimmilu takuneqarsinnaallutik stereoskoopitut
таамалу портунерсатилертарнеқарсинааллутиттаақ уна тасса игартартоқ имарлусикулик асситилертарнери малитаанеқарсинааппут титартаассутип талиусаппат пиарамут нуутситтарпай нунап ассиги писааяқарпут қаққалинни агаланиссамут илисимаассарсиорнеруллу сиунертааннут ассиингитсуну таману ататиллуу. Som første del af Knud Rasmussens mindeekspedition blev der gennemført en forundersøgelse. Det var året før. Vi vil jo gerne se lidt nærmere på disse ruiner, som Knud Rasmussen havde beskrevet med inspektionsskibet Beskytteren, så nær Kapsætteren, som skibet nu kunne komme på grund af isen. Og med en helikopter blev vi sat i land, og med helikopteren blev bygningsdelene til et hus sat i land. Det hovedkvarter, der skulle huse ekspeditionen, der skulle arbejde den følgende sommer. Og det kom op at stå. Samtidig fik vi i disse få hektiske sommerdage, for vi havde kun en uge i alt, rejst nogle instrumenter, der fortæller om vejr, vind og temperatur. Og andre arrangementer blev lavet, således at Kapsætteren lå klar for hovedekspeditionen den følgende sommer. Aprili me aallarput sivisuumi qimussarnissamut aallarfissarnalaqulluartuq nuna taakkuupput agalanermu atortu taakkuupput soorlu Knud Rasmussen nalaanisut Knud Rasmussen aqutigisimassa qaannaammiit kapsiitornimut ingerluvigissavorput 600 km missaani isuarlutigisoq уллумикку таамагаласоқарсиннаамат писсутао qaannaap eqqaani sulipiniartoqarnera Panippa qaanaamersuuoq piano qonum ilasoraa Bjarne arkeologi ilinniarpaa уллуалуит математиорнатугу Københavnemikkami manga tassa perersimaru Jens Jørgen Fleischer qaannaami ilinniartitsisuuoq ilaajuumalluna tuarfimmiit sulingiffeqarpoq eqqaamiumilu qimussia torsimallugit ilaasoqarportaaq tassalu Niels Tingvad taasuma kapsiitornimi klima paasiniassavaa avatar piniartuuq qeertarmiullunilu Bent Danielsen aama piniartuuq moriusameersoq Atto kunnaatisamassaani unittarputsiitorniarlutik qimmillu qasuersaartinniarlugit Agutilluarsuk Nielsen piniartuuq savissiummiu nuli uliini ilaasoraa taanna tuttulissuarmi inuusimaoq arfanumarlunnillu kiuqarluni qimassimalluu Ittukitsoq Christiansen piniartuuq qaannaarmiu Ernie Hans ilaasoraa taannalu piniartungoormaoq nuliilusuffia qillarsuersaq savissiummiuoq tassalu piniarta avanersuup eqqaamiuuni tamanneersut peqataapput Tiitornerup nalaani anut erlaarneqartarput qangapuusip amiusaaluarput maanalin nailorniupput pitsaanoorlutillu Anangitsunga qamutit useqarnermit oqimaaqqaat nassatat 500 kilo missaani oqimaatsigaat toqqit puutiniffiit ikumasartut petrooliu ilisimattuusutsimui milu atortuissaarutit kapsiitornimi atugassat silaqqitsillu nannaart akunnaanut 7 kilometernik siuartarput ajornaatuinnaanerla ajorpoq
Ingunad kiuarsaataasaqaat inunnut qimminullu nukillarnaqalutik. Qamutit useqqisut kigaalaarnaqaat 5 meterani takissuseqarlutik. Leono! Atta! Qimmit apussuarmi qasutavipput. Leono! Qimusseriarsua ingunaqassutsimut ersigisaavoq. Aqutaani quppaqarsinnaavoq qimusseriarsuarmilu avannamut kuyammut sammigayupput. Quppaqsinerlugi sivisuqqisumi ingerlasoqarsinnaavoq. Saffaq anerulu pissutaallutik imaliallaannaqquppat ikertusipallassinnaaput ikaarnaq ajornarsillutik. Taulu puttaamiginnertaajaqarpoq saavigussaalluниlu аллааллу канатамут писсуннеқарсинааллуни таамааттуми қуппами тулорлуниартаажақарпоқ агалалерми инуит қиммиллу писаник инуусутеқартинниарнеқарпут укиуп таамалиннерани уутоқарниссаа илиманарпоқ соорлули маанна пеқангиннерусоқ Yay. Daniel sinnili puisimik takusaqarpoq kilometerli kingulleq pisuinnartaajaqarluni puisit nujuaqqaat qimmit uningalluinnarnissamut sungiusagaasimapput seqorniariartorlaqimut tuaallarput avataq aamat pisaqarpoq puisi kalusiunneqarpoq qimmit aatsaat unnummut neroqqarneqartussaamata уллуунерани пилиарнермини ависсаарсимасарпут уннуккулли иqterullуtik таммаартарпут тоони наавиллуги сеқиннертарпоқ панипақ аама пуисиссимавоқ ангутит таварми қиммитик исумагисуссааваат уллормут пуиса таасеқ науккартарпаат ангутиллуарсук аама писақарсимавоқ Auna.
suunnikkaajaaju Angutilluarsuup ilaanni nannunniarsimani noquluttuaraa. amarraqu qimmi hiuddermi Avanersuarmiu qangali oquluttuartaasertik attatiinnarpaat. tahamani nannunniluduudun hinnikkalaqluudeqimmiukeqitorngaattakamaaqquit Oqaluttuaraa allami aappaqarluni nanupajummit utoqqammit saasunneqarsimanartik ajortumingajassimaaqaat. qallaqa teikuma qimmimi duni aattaqavagitsa Ullusittanigerlarerluta kapsiitorn tikileqarput. Ukiut 50 ingerlaneranni aatsaat uliinap inungorfini takoqqissavaa taamanikkut tuttulisuarmi taaneqartarpoq. Tuttuqarsimaqqaaq allanillu pinigasaqarluni. Paasiassarsiortut illuat sulinnapoq apummillimma tuleqangajassimalлuni. Ukiup ingerlanerani -62 graadnik ississimaoq. Uliinap inungorfigisimasani illukuinnanngorsimasoq uinilu ornippaat. Qangali inunneqimanneqarsimaoq 1926 miilli. Eqqumeeqaartigeqqillugu oqarpoq. Eqqaamaddunkkiiluni peraavaruqqaarruuma Maaniissimanerput eqqaamalluangilara anaanagali toqusimaguq pingasuinnernik ukioqarlunga eqqaamariaakkularluut eqqaamaaluinnangakka ataatagali eqqaamavara atеқарпоқ qulutaq aama taanna toqoreerpoq arfineqmarlunnik ukioqartunga anissa peraqqaarruga taawaqaanaamut pivugut tassanilu nayuaqalerluta angago pingahinnarni ukioqarlu kingullermik maaniippunga arfineqmarlunnik ukioqarlunga illup aappaani nayuaqatsiarnikuuvungattaaq taamanikkut illut anginerupput soorlumilu imminnut ungasinnerusorinartut tatunalungikkia Ullualu iqaangiummata piniartut aunarsuarmiut angerlamut aallarput sikumi qupisalereermat. Niels Bjarnilu kapsiitornimut qimattaapput aasamut tikittussat piarersaniaramikki. Her i landskabet ligger der betragtelige mængder sne, meget mere end vi havde regnet med. I den kommende tid vil jeg prøve at få nøje rede på, hvordan det ligger fordelt i terrænet, og især i et velafgrænset nedbørsområde, der ligger derovre af, og hvordan afsmeltningen sker. Til den ende vil jeg benytte mig af forskellige målepunkter, hvor jeg sideløbende med de almindelige klimatologiske målinger vil måle sneafsmeltningen og temperaturen i og lige over sneoverfladen. Senere hen på sommeren, når afsmeltningen er kommet godt i gang og vandløbene dannes, vil jeg hele tiden holde kontrol med, hvor meget vand der løber ud af den enkelte strøm, der løber ned igennem dalen. Her på sletten gemmer sig under 1,5 meter sne cirka 15 eskimolske husruiner. Det er dem, der til sommer skal være genstand for arkæologiske undersøgelser. Udgravningerne skulle gerne give os et indblik i de forhistoriske eskimoers tilværelse. Hvem var de første mennesker, der benyttede sig af den store slædevej over Melvillebugten? Hvordan boede de? Hvilke fangstdyr levede de af? Det er det, et hold studerende fra forskellige fag skal have op til sommer for at undersøge. Der kommer studerende fra arkæologi, eskimologi og zoologi. Og alt i alt skulle vi gerne få et indblik i de første menneskers tilværelse her på stedet. De første mennesker i Vestgrønland
træffer vi for godt og vel 4.000 år siden. Langt det meste, der findes langs Vestgrønlands kyster, er blot affald fra flintesmedens værksted, som vi har det her. Indimellem en spydspids som denne, der formentlig har været anvendt til rensdyrjagt. Det var store rensdyrjægere. Vi finder spor af disse Sakak-mennesker gennem næsten et årtusinde, ned til omkring år 1000 før Kristi fødsel. Så forsvinder de. Og vi har ikke nogen rigtig god forklaring på, hvorfor de forsvinder. Formentlig hænger det sammen med en klimasvingning, en forværring set med eskimoernes øjne. Så ligger Grønland folketomt, i hvert fald Vestgrønland, i et halvt årtusinde, og vi træffer nye mennesker, som formentlig ikke er kommet over Melvillebugten. Disse første Sakak-folk er antageligt kommet fra Thule-distriktet og har vandret over Melvillebugtens is og kommet ned til det nordlige Vestgrønland. De næste, som vi kalder Dorset-folkene, de optræder helt op ved Upernavik-distriktet omkring 500-600 år før Kristi fødsel, og efterlader sig blandt andet spor som det her fine lille kunstværk. Man ser et ansigt der, et tilsvarende ansigt der. Men vi kan sige, at dette må være en ayagak, et gribespil. Og det er sporet af disse Dorset-folk, som vi finder simplere spor af langs Vestgrønlands kyster. Måske 3-4 århundrede, så forsvinder Dorset-folket. Formentlig igen i takt med en klimaforværring, og landet ligger øde. Men i Canada fortsætter eskimo-kulturen. Eskimoerne lever videre, og vi kender derovre de sidste Dorset-folk. Og vi har sporene af dem her lige syd for Melvillebugten, at den her træklods fundet. Den er fuld af menneskeansigter. Uanset hvordan man vender og drejer den, så finder man et ansigt. Det er som portrætter. I sporene, bogstaveligt talt i hælene på disse Dorset-folk, der ser vi Thule-kulturens valfangere. De havde hundeslæderne, og de har portrætteret sig selv ganske smukt oppe i Thule. Her er et mands ansigt, lidt forvitret. Det er grønlændernes direkte stamfar. Akustimaasaqippugut nikkulat kullorsuarmiuoq Det ender af Melvillebugten. Jens Rosing Jørgen Milgorilu ilapput awut pingasut umiatsiamik uperneummi kapsiitornimuqartut suliap qanu ingerlanaata kuniarlugu siusinnorsukkummi ilisimattuut nakkutilliissummit tassunnaaneqarsimammata Sabajib akunnaakigulla angalanarmi umiatsiaar 15 fod aquutaralalik atorneqarpoq uperneummiit kapsiitornimut 500 kilometer missaani ungasi susilimmut silaqqitsillugu nuannivittarpoq Aqutaani nunamut qeertanguanullu niusarput qanga iskimut qimataannik nanisiniarlutik nikkulat angalaqatigalugu ayungiippoq tamaanituun ilismasaqarpoq inuillu najuaqarfikui malugisinnaallugit maana qangiinoqarsimauq qimattaat maanniinarmiipput uumasut saanikui qarsorsimasut ukiornoi qaangersimassavaat Jens Rosingip nassaaraa qamutit perlaamerna saaniusoq nikkulaap nalungiippaa sumiissimasoq qanorlu atorneqarsimasoq qamutit qingiwata sumaqarporlu pisoqaaqqisoq ita apparisaanuisimawa taawali maani
altså noget som et stort Og det var den, der gjorde det muligt for neo-eskimoerne der i 1100-1200-tallet at krydse Melvillebugten. Landskaberne er kolossalt store, og hele strækningen deroppe, bredfuret og bred på bred, og isfjælde i tusindvis river jo rundt her. Så man skal jo nok være lidt af en eventyr og barsk sjæl for at lægge ud over Melvillebugten. Folkevandringen foregik jo der nordfra og ind over djævelens tommelfinger og ned langs med Grønlands vestkyst. Helt ned til Uummannaq og videre mod syd. Vi ved ikke helt nøjagtigt, hvordan folkene har været klædt på det tidspunkt, men de har selvfølgelig været klædt i huder af bjørn, rensdyr og sæl. Uden sælen og fangstdyrene, der er det jo fuldstændig umuligt at klare sig på disse områder her. Kinguartorneqammat miisueqqissaarnissamut piffisaqarnaangilaq suli aasaatilluu tuttulisuarmut pisaajaqaatta misissuiqatsigit aaneqartinnagit. Endnu en generation, så er det her væk. Havet har taget det, så vi kan muligt gå lidt hårdt til værk. Så. Silti suor. Takut. Det her er en slibesten. Jørgen, det er en slibesten, den her. Kan du se? Kan det være stenaldersten? Ja, det kan den måske nok. Den er i hvert fald fin. Jørgen Milgorip nassaara iskimut attaqorfiat sivingajaamiittoq isuqaappasingilarli. De ældre stenalder eskimoer, de ældre Dorset-folk og Sakrak-folket fra omkring 2000 før Kristi fødsel har vi ikke set nogen steder her endnu. Og efterhånden er det nok tvivlsomt, at vi finder dem her. Men det får vi nok svaret på, når vi kommer helt op til Tuktoliksuaq, Kap Saturn, hvor de graver efter dem også. Atlantil, Sukatidao. Unnuaqortoq angalasut kapsiitornumutsikikput. Ilisimattuut tassani suliatik aallartinnatik ulapputigaat. Bent Friskil namminerluni qilleriviliorsimaoq tasinguami. Tatip naqqanit marrammik tigusiniarpoq tamaani kliimap allanguarnara paasiniarlugu. Og det jeg gør nu, det er at tage en pollenprøve, en lille prøve på en kubikcentimeter af søbunden. I den findes der blomsterstøv, sådan jeg kan se, hvad der har vokset rundt omkring i landskabet for 3.000, 5.000, 10.000 år siden. Det ved vi ikke. Det er blandt andet det, vi skal finde ud af ved at datere med Krøster 14-metoden det nederste af den her 1 meter mudder, der var ude på søbunden. Så putter jeg prøven i
glasset her og tager den med hjem og mikroskoperer den. Itsanisarsiut iliveq ataasersuli ammartussaavaat. 1, 2, 3, ja! Tassalu iskimub annapsaarni. Pigisai ilaqunneqarsimapput. Nålehylster. Meqqutaasivik ukiuk 1200 Jeg tror sørme, der er en jernnål. allaat meqqutitalik. Det lille samfund. Den er lige så god som en dronningegrav i Danmark med. Bjarne Grønnorve, Morten Milgårillu illukorsuaq assassimavat. Qimmiaq isaarissamitoq nassaarissimavaat immaq qimaanarneqarsimasa ukiut 800 qeriuannartumi kamili allanguarsimangivissoq. Det er fortænderne. Det er tænderne. Okay. Den ligger med hovedet på. Netop i den dybe, kolde husgang finder man de meget velbevarede levninger af de måltider, som folkene her i huset så har spist i tidernes løb. Blandt andet finder man knogler af sæl. De er friske, som de blev lagt ned i går, og man kan faktisk ikke se på dem, at de er 800 år gamle. Det her det er for eksempel underarmsknoglerne af en sæl. Udover sæler, så udgjorde hvalerne også et meget vigtigt bytte for de her Thule-kulturens eskimoer. Blandt andet har jeg siddet her med et stykke af en underkæbe fra en mindre hval. Og de brugte også barderne fra hvalerne til redskaber. I ildstedet har man fyret med en blanding af tørv og spæk og knogler. Og jeg sidder her med resterne af det, man har fyret med. Det er en hård masse fyldt med knoglestumper og fedtet af spæk. Jes Christensen nip asap ingatlanaani kapsiiton uuttortaqqissaartissimavaa. Bjarne Grønnorve ikiorneqarluni. Aallartinnatik uutortaavitik inussunnik nalulaaqutsersorsimavaat siunissami ilisimattuut tamanna nuannaarutigissavaat tamaannaqutissaunik. Ahutip naalernaani angalaqatigit nakkutilliisutip piskuuteranip aavai. Qimusseriarsuaq sikutinnagut tamanna qimattariaqarpoq aasarnaaqimmat. Kassi tamamika tassukkani imallit ngallanneqassaput misissorluarnoriumallugit. Stasiuneqarfeqimaanarneqarpoq avanersuarmiu piniartut atortarumaarmassuk tamannatikit tassaunikku. Helikopteri usilersuillunu uteqattaarpoq.
Angerlavun tikerarnermi daavani katersukkat suliarineqalapput ukiunearlalini sivisususeqartussamik missueqqaarnaat ingerlanneqarapput Anna Morten Melgaard Zoologisk Museum med Aallartippu. Knoglerne her stammer fra et gammelt vinterhus på halvøen Kutulisuaq. De er fra 1100-1200-tallet. Her der har vi en helt fin halv underkæbe af en isbjørn. Det er sjældent, at vi finder dem så fine og hele. Sammenligner vi den med kranen, vi har stående her, så kan man se, at den er noget mindre. Ellers har vi ribben, sæl her og her. Og her, der har vi en stykke af en narhvaltand. Om forsommeren og sommeren, der har man taget dem, når de er trukket forbi. Og så her ved siden af har vi en anden hval. Den er betydeligt større. Det er grønlandshvalen. Den kan blive op til 20 meter lang, ja endda over 20 meter. Og det er faktisk Thule-kulturens fortjeneste, kan man sige, at det blev inddraget som et af jagtdyrene. Fordi at det er en tradition, der opstod i Alaska allerede i 800-tallet, og som rejste med Thule-folkene tværs over Canada til Grønland, hvor man altså også på Kutulisuaq i 1200-tallet jagede disse store dyr. Det gjorde man fra konebåde, fra kajakker, og det er utroligt at tænke sig, at man kunne nedlægge så massive dyr med så spinkle fartøjer. Her har vi et stykke udskåret hvalknogle. Man har brugt hvalknoglerne til mange forskellige ting. Det her ser ud til at være forarbejdet til et harpunskaft. Det er en harpun fra Kap Sætteren. Den er lavet af rentak, og heroppe ses slidsen til bladet, som har været af jern eller skifer. Her er hullet til harpunlinen, og vender vi harpunen om, ses gruben, hvor forskaftet har siddet oppe i. Det er ud fra denne harpuns form og facon, vi kan datere den arkæologisk til 1000-1200-tallet. Som eksempel på en brugsgenstand fra samme hus som harpunen, er her et skaft fra en kam. Kammen er lavet af narhvaltand, og tænderne har siddet her. Det er smukt ornamenteret med udskæringer og prikornamentik. Og her er et redskab fra samme sted. Det er en kniv, hvor skaftet er rentak, og bladet er af jern. Her er så det ældste fund fra Melvillebugten. Det lykkedes faktisk at finde spor af paleoeskimoerne på Kap Sætteren. Dette lille knivsblad kan dateres ud fra sin form til Dorset-kulturen, ca. 600-800 efter Kristus. Det er det foreløbige ældste spor i Melvillebugten af mennesker. Her er en af de små prøver, som blev taget ud af borekernen. Det har taget ca. 100 år at afsætte sådan en centimeter på bunden. Forskellige botanisk laboratoriumi misissuga ukiuni 9000 tinik bisuqaisuseqarput. Det, der er tilbage, det er blandt andet pollen og små kitinrester fra Daphne og andre mikroskopiske dyr og planter. Det overrasker mig meget, at man kunne registrere klimaændringer på den måde så langt mod nord. Misissuina allatiunissamuttungapput. Nilsingvaib angup nukinga apumutsangussimasoq utortarsimava. Immikkoortinniarneraarnakusoqqaaq tassa sapatakunnialuinnai aasaanaani kuuttarami. Kuunerpaafiami sapatakunnerinaani pisarpoq. Under opholdet deroppe har vi registreret de almindelige klimaparametre som vind og temperatur og nedbør. Men også den nedbør, der er faldet i løbet af vinteren, og som er opmagasineret i snedækket, kan man måle. Og når man også kender områdets areal, kan man beregne, hvor stor en mængde vand i kubikmeter, der ligger magasineret. En sådan undersøgelse kaldes en snetaksering, og den er
særdeles vigtigt, hvis man i et område, hvor der falder meget nedbør som sne, planlægger at udnytte vandet som vandkraft. Ilisimassarsiornermi aamma kapsiitornimi puisit nipaat immiunnaqarsimapput immap iluani. Bertel Mølle, Aarhus Universitet Laboratoriani, nærmest sisat Det vi gør nu er, at vi kan stoppe sporet på særlig kraftige lyde og se selve trykvariationen i det enkelte kald. Vi ved altså, at dyrene laver en masse lyd, og vi ved, at tankskibene vil komme til at lave en masse lyd. Så er så spørgsmålet, kan vi på nogen måde forudsige, hvad effekt den lyd tankskibene vil indføre, vil betyde for dyrene. Vi har et dyr her, som snakker med vi skulle se, om vi kunne lave en lille sæl. Det skulle jeg nok have. Det var en ret ringe sæl. Som snakker med en anden en herovre. Og lidt bedre. Så vil den afstand, de kan snakke til hinanden på, være afhængig af, hvor meget støj, der kommer ud fra skibet. Og det vil gå efter en funktion, som ser sådan her ud. Det betyder, at meget små skibe, nummerbåde og både op til måske 1000 ton eller sådan noget lignende, de vil kun være i stand til at ødelægge kommunikationssystemet over nogle ganske små afstande, størrelsesorden 1 kilometer eller 2 eller sådan noget lignende. Mens skibe som APP's tankere, de vil ligge med støjniveauer heroppe, og de vil altså kunne formindske rækkevidden for, hvor sådan to kan snakke sammen, på afstande, som er meget, meget store. For eksempel 100 km, 200 km eller længere. Der kan man så sige, at der må de her to flytte væsentligt tættere sammen, for at de kan høre hinanden. Det vil sige, hvis man introducerer et skib som det her i for eksempel 100 km afstand, og de to har før kunnet snakke med hinanden over 10 km, så vil et skib, som laver et lydtryk på så kraftigt som tankskiben, bevirke, at nu skal de ind på størrelsesorden 40 meter, for at de kan høre hinanden lige så godt, som de kunne før skibet kom. Lydmiljøet bliver fuldstændig domineret af skibene. Så bliver det næste spørgsmål, er det lovligt? Og det kan man hurtigt besvare. Det er lovligt, fordi det er uden for territorialfarvandet, og der kan man overhovedet ikke gøre noget som helst. Og det kan man jo så spekulere lidt mere på, fordi det er ejendommeligt, kan man sige, at de to kyster på hver side af Baffinsbugten skal administreres af to forskellige nationer på to forskellige kontinenter. Når det rent faktisk er inuiternes hav, kan man sige, det er dem, der har boet der alle dage, og som skal leve der fortsat. Taamatut ilisimassarsiorneq tassa kiullerpajunarpoq qimussimik. Knud Rasmussen eqqaaniarlugu agalannerup takutippaa ilisimattuussutsikkut miissuinerit pisariaqavissut. Iskimutiuaassaat pilluit erseqqissumi paassaqarpugut. Siunissaq aama pillugu. Uliamassartuussuit uumasunu tamaanniittunut ulorianarput. Kalaallit nunaatalu avannaani tamani piniartutut kultuuqarnermut. Knud Rasmussen kissaatigisumavaqaqarsuarni tanik ilisimattuussutsikkut qarsiitornimi miissuineqassasoq. Maannalu tamanna peqaappoq.